Purup na yang tapos level manini busuk pantong piaba burini pan punung nai sabi sasra mariwa tabukwa burini apar koroi ano saijung nung nugo ani buri busuk pantong nai nanda phaide pan choton lainane ainen jawai sa jodi purup mangkai bina debor ma phiogya Supreme Court pano thanani angraji abo khai purup binari nangna hambai te chobani chibai buini khugo je khanamani belaino dukkhojonok belaino mokol muktui te ani khakhama jotono nang prakash khainani thangbu tiniwo kubui kam khainani thantani Maharashtra logiwo social media nai naidi प्रथम TWF ni ungui nai sara Tripura rajyo bina de borma bubagran logiwo tabubo tongo puila hoite paithak pojonto ang logiriwi tongsinai nangkhangkai jani nai nangkhangkai thuiri nai hine tini Maharashtra logiwo ang tini sujjora tini busuk tarik 2026 te tini 23 tarik jora ang tabuwa Maharashtra no puito thangtongo Maharashtra logibo no tongnai Maharashtra yagno no ron tongnai Maharashtra khuriwo no tongnai hini ang tabuwa tini suk jora ko kotor no saimano haipano tini o je ani bagoi ereng kok sanai rongna ang kicha uttori nani mochungu ang Tripura motha TWF ni hoite puila hoite paithak pojontang tabuk tongoi tongphuru nung leadership borowotong ang abono kaisa sungnani mochungu proshno abo social media ni bisingoi prifema o je sanai leader bo ano jawab mari nai ang jawab manai nai abo hangka angya khai nangya hangka kai proof mayang ani proof binani nangnai ang proof soho jodi sei mangkhang kakai ang tabuk no BJP o thanani raji hiaba ano jodi proof bimaya adung madung ahino kok samani ereng kakai sorman hani ni kes ni nayang abo raji ek number pura yakal yang ang sorman hani ni kes ni ang baddhomolok tini kubui kam khai tongo ang tini wa dagisan kai tamahinani u phulog rokhai horokai thuwo salokai thuwo tokbag rokta salokai thuwo horokai mokol kiyogo buya engayang korek chani hingakai thuruk sikok rokhai bo jaga mano hinoi borok rutuguyo BJP joining khainani bagoi a jago nangnai khai sabo tiniwo jodi sai thanai borok hangkai miya oskango je jagao borok thangai borok sawayo onogo chung hotahoti thang habui chung taisa chegrina ni chini tampriyo jontong aro chung tiniwa o jagao thaiya soi Maharashtra ni orono chung hinei nai Maharashtra no kuplai khainani 2026 ni brason TTRI sini voto hinoi chung tiniwa chini borok da komiri na hinei chung tamo chai kam kurida chung borok ni je borok soman jagao thangai chung tai so o borok no bojogoi borok saika bo tamo hinoi Maharashtra no saklai jak Maharashtra I chuno khanawo BJP joining ni nani bagoi jotono ready khaidi gari gura nangkai je nang sagri nani norok borok already phaipaidi himbaidi chungbai baksa Tripura mothawo borok kurikha obo kikok ro ha ang Kharagsa district president ngui nai ang ani buri rongno joto sab ang kasunani socheton khai tongo kasibo tongo chung naibo tongo joto chela burui je monitoring committee ni sini chairman member borong porjonto borok langnani bagai sau chung tini chini takuk bisu crossmit khayoi tini Ashrambaड़ी bonbazar Chamobosti purbo behlabari chung je jagawo borok thang nokhor baikana chungwa jagawo borok no teisa bujogoi chung kasina rugo oba ereng kok samani hingkai chini usuk dukho kosto khai tamana ang belai dukho nango ereng kok sananiya o ereng ubo ahaino thungui tongmania mo chengraya Tripura motha
तिफ्रा मथा कायसा पवित्र अब बुबाग्रानि नाहारमुं अब बुबाग्रा तिफ्रा सारंना ससानानि फैमाने अब अंगाय बुबाग्रा तिफ्रा सारं नायना फैमाने अब कुबुइ कथाल सामुं मंगाय राजनीति ची हिनाया अब अंगाय कायसा तिफ्रा साद फाना मोथांनानि बागै चिनि महाराज जुनो याग्रक तल फैमानि ताबुक सुंमा बासानाय chung khorang mari nai obono next jodi ereng tewaisya borok obok hai nidus borong no ereng bukha kaham thongmano hamia jodi khainen tewaisya jodi puruk mangkhai bina de borma phiyogya supreme kotha pano thanani angraji abokhai puruk binani nangnai ei lida nang tam khaina saiman hajar borong ni sikango bazaro siang juta sokogoi dinai bazaro juta sokogoi dinai tapas tebal ma jebabe ani bagoi gucop sisti khayo ang yakarya ang bubagra bai puila hoite tipra motha se ya sekang tabo paithak jora tong ko na pus na chiar na kaisani kuno sorkari pus tong ang chiar no naya ang pus no naya ang puno kaisa leadership kotha rungane naya ano central committee hoite district of bubagra rohoro ang bubagra ni daitto palon khaitongo nong sanai saba purup nayang tapas tebal manini busuk phantong phiaba burini phan phunung nai sabi sasram bariwa tabukwa burini offer koroi ano saijung nungnugo ani buri busuk bangnong naina da phaide phan chotan lainane bo bazaro phainane phaide nongbai ang tor khaijang naiya ang goribung mano ani rang paisa bial koroi nongdana sari to tipra mothang tabu bo khlaing tongo thuya sagan khai thanai bubagra bai ei pavitra tipra mothano nosto khainani tanai di ereng belai sayang nai abono jottono no ani buri rong no kobomung abo hangka kai nang nungya obotami hinani yongla rok hakor tongmani nokhoroi borok tongmani rungya tikatal phayoi tabung kai rowaisa bahari tongo bodino bong yak raino abo simino nai tongdi jottono no hambai jottono no paiflia hambai te chobani chibai jottono no khulumbai kha ani okra rong no ani kokoro no paikha